dan yang kita cintai, para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus yang kita hormati dan yang kita cintai, sohibil majlis Nurul Ihsan Guru Samani. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan usianya, disehatkan badannya, dikabulkan semua hajat-hajatnya. Mudah-mudahan majelis beliau selalu mendapat curahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan pandangan Rasulullah, pandangan aulia wassolihin. Dan mudah-mudahan yang kita hadir pada ini majelis, semua dosa-dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Diampunilah semua dosa ibu bapa kita, dikabulkan semua hajat-hajat kita, diangkat semua penyakit kita, terutama penyakit yang penuh di dalam batin hati kita. Ditingkatkan keimanan, ketakwaan, rasa kecintaan kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada aulia wassolihin, mendapatkan syafaatnya Rasulullah, syafaatnya aulia wassolihin, dikumpulkannya nantinya kita semua di dalam surganya bersama-sama Rasulullah, bersama-sama aulia wassolihin, bersama-sama Abah bangsa kumpul. Amin ya rabbal alamin. Al-Habib Utsman, beliau menyebutkan dalam kitabnya Az-Zahrul Basim, di antara hikmahnya Allah menjalankan Nabi dan menaikkan Nabi hingga sampai ke hadratnya Allah Subhanahu wa taala, yaitu Allah taala menampakkan kekuasaannya. Allah taala itu betul-betul kuasa. Di malam itu Allah menyatakan kekuasaannya. Kalau kita yakin Allah Ta'ala Maha Kuasa, selalu kita mengharap kepada Allah, selalu kita takut kepada Allah. Kadang lagi kita sedih, kadang lagi hati kita pusing. Andai kata kita berdagang kada payu, mulai membuka toko pukul 7 sampai pukul 5, kadang-kadang singgah ke toko kita. Tapi kita orang yang beriman, gawian Tuhan ini ada hikmahnya. Allah Ta'ala kuasa mendatangkan rezeki kepadaku dengan jalan yang lain. Toko kita tutup, habis bulik kita ke rumah, kalinya tersepak intan. Kada tersepak nini intan, kada intan. Allah kawa kuasa mendatangkan rezeki dengan jalan yang lain. Padahal kita mulai sedih sudah, kada dalang singgahnya. Ada juga nang singgah kucing ya. Apa kucing singgah umpat bakami aja yang. Tapi kita sangka baik lawan Tuhan. Pasti gawian Tuhan ini ada hikmahnya. Khalaqal khalqa li hikmah wa tawa 'alaiha ilmah. Semua apapun kejadian adalah yang menciptakannya Allah. Semua apa yang dijadikannya sudah diketahui Tuhan. Oleh sebab itu kita beradab lawan Tuhan, selalu sangka baik lawan Tuhan. Kata Al-Habib Ali bin Abu Bakar As-Sakran. Sakran itu maknanya mabuk lawan Tuhan, bukan mabuk lawan bebinian, kada.
wa yasidin hasin zununaka bil maula ya'tika al-tawfuhu kalamhil basar. Hai semua umat Nabi, wajiblah engkau berbaik sangka kepada Allah. Niscaya Allah mendatangkan kemudahan bagi engkau. Nah, jadi acara ini kita meningkatkan yakin. Dengan yakin akan menghasilkan adab-adab yang baik. Allah menjalankan Nabi, Allah menaikkan Nabi. Padahal Nabi itu kan ada keinginan hendak dijalankan, dinaikkan. Keinginan Nabi untuk pengabdian kepada Allah, untuk ketaatan kepada Allah. Namanya Nabi itu diraih Tuhan, dikehendaki Tuhan. Jadi jangan kita menghendaki. Namun menghendaki itu kayak kita jadi Tuhan. Tuhan ulun balagang harus hari ini 1 juta berujung. Lamun kada sampai 1 juta ulun tampang pian Tuhan. Nah, itu kada beradab. Jadi Nabi itu pengabdian kepada Allah, ketaatan kepada Allah, sehingga Nabi itu disebut Abdullah, hamba Tuhan. Yang betul pengabdiannya, ketaatannya, ketundukannya kepada Allah cuma Nabi Muhammad. Dan ulama-ulama yang betul-betul bahwa kisah Rasulullah adalah pengabdiannya, mengikuti pengabdiannya Rasulullah. Sebagaimana kita menghauli Abah berkumpul setiap tahun mengadakan haul bertambah manusianya. Apabila dia berhaul, apabila acara mi'ratan, karena akunya ayam ya. Nah, semangat dong ya kah? Karena jasikung aku karena barasnya, jasikung karena aku rempahnya, jasikung aku gawinya ya kah? Ada lagi sikung aku tukang makan dia ya kah? Nah ini semangatnya manusia, cintanya manusia melakukan peringatan Isra Mi'raj dan haul. Abah berkumpul, beliau itu betul-betul hamba Allah. Tanda betul menjadi hamba Allah selalu sibuknya dengan ibadah. Habib Abdullah Al-Haddad menyebutkan dalam kitab Sidin, wa kafa bil ibadati sulan. Orang yang ada iman, orang yang beragama, kesibukannya ibadah. Sekalipun sambil berdagang, sambil berusaha, tapi niatnya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila kita betul menjadi hamba Allah, selalu waktu itu diisi dengan berbagai ibadah. Waktu itu diisilah dengan sesuatu yang manfaat. Kada lagi nang sia-sia. Sebab waktu itu apabila lewat kada balik lagi. Dan sudah dijanjikan oleh Nabi tanda-tanda dekatnya kiamat waktu itu cepat. Nah ini kita wah ini kerasaan ya kah? Kada siapa lagi bulan puasa, kada siapa lagi kada bulan haji. Singkat. Kalau waktu ini singkat, harus kita cepat-cepat lagi beramal, cangkal-cangkal melakukan kebaikan. Ayo ke majelis. Ada kawa seminggu sekali ke majelis, saban malam Nah, dipaksa ya kah? Sebab kita ni kebanyakannya penyakit kol yang ya kah? Kenapa jadi kolek? Akibat lemahnya iman. Kenapa kita kadang bisa beramal beribadat? Akibat adalah makan minum kita banyak yang tidak jelas. Sehingga perjalanan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ini hanya 3 jam.
mulai tulak sampai mulik hanya 3 jam saja. Padahal jalannya jauh, alam syahadah, alam muluk, alam uluhiyah dilewati Nabi, sehingga Nabi ketemu dengan Allah. Jadi yang bisa mendapat Tuhan di dunia cuma Nabi Muhammad. Dan ini kehebatan Nabi kita, dikasih Allah mukjizat yang luar biasa adalah Isra Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat bakas Nabi duduk berabah itu Mbah Mulik masih panas-panas. Sama kita juga nah, lawas duduk japai panas-panas. Lamun pin japai dingin hendak mati. Ya kan? Nah ini kekuasaan Allah Ta'ala, kebesarannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita selalu ingat lawan Tuhan, berbingkut lawan Tuhan, percaya lawan Tuhan. Kita menghadapi dunia ini mudahnya, asal dengan iman, asal dengan yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cucuk wali-wali itu sifatnya, tandanya la khaufun alaihim walahum yahzanun. Kada bisa sedih, kada bisa busang, kada bisa duka cita. Napa silin lawan Tuhan ja batinnya, suhudnya, keyakinannya lawan Tuhan. Tuhan itu kada bisa berubah. Kalau hati kita melihat makhluk, makhluk itu berubah. Lalu hati kita berubah-ubah jadinya. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang dilihat sidin, apa yang didengar sidin, semuanya menambah yakin. Kamu kita beda, jalan-jalan melihat kawal kawin, hendak kawin lagi. Bebinian jalan-jalan melihat kawal balaki, hendak balaki pulang. Itu pandangan nafsu, melihat sesuatu menghendaki. Tapi orang ada iman, ada keyakinan, apa yang dilihatnya inya melihat kekayaannya Allah, kebesarannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang dilihat Nabi, apa yang didengar Nabi, semuanyaan jadi ilmu, semuanyaan menambah yakin. Tahu kita ni melihat napa bisa juga ingat lawan Tuhan. Melihat gunung, lawan gunung ini digawinya duitnya banyak menghasilnya. Itu dia ya kah? Kadang melihat ni gunung ni sebagai tanda bukti adanya Allah, kayanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima sembahyang. Nah, sembahyang ini paling hebat ibadat. Dalam sembahyang mengandung berbagai macam ibadah. Salah satu dalam sembahyang itu mengandung ibadah puasa. Bolehlah pian sembahyang sambil makan pendol, batal sembahyangnya. Kita sembahyang itu sama berzakat, karena kita sembahyang menutup aurat. Kita beli pakaian itu dengan harta, itu zakat. Kita sembahyang sama kita naik haji ke Baitullah. Mudahan ahli rumah tangga kita, anak cucu kita menjaga lawan sembahyang. Kadang-kadang tapi perhatian laki kita dengan sembahyang. Nabi ini nang mengatakan, oh abahnya sembahyang, sembahyang itu tugas kita lawan Tuhan. Sembahyang ini tanda orang beriman. Makasih abahnya sembahyang. Lamun pian abahnya lah sembahyang, mama upah dah. Sampai akan susu.
Pemilihan malihan itu lalu gagah aja ya kak. Nah sebab kita ini banyak kolek dan lipang. Aku saling ingat mengingatkan. Kita ingin menjadi golongan yang beruntung. Kata Allah, golongan yang beruntung tu watawasau bil haq watawasau bisabr ya kak. Atau sebaliknya pala apa bini karena mau sembahyang harus lagi mengingatkan membaiknya semangat bini bina bapeluhan kita kipasi lawan duit. Nah, duit nang habang itu nah pah melihat duit habang pahala membuku semangat. Oleh sebab itu Nabi Muhammad apabila menyampaikan amal apa enggak pabilatnya dikuyasidin supaya semangat. Sebab manusia ini nafsunya ammarah. Nafsu manusia kebanyakannya lawamah. Jalan Imam Ghazali menuju Allah musim lewat mujahadah. Karena di sini kebanyakan manusia ini lawamah ammarah. Tanda nafsu kita lawamah ammarah setiap kali kita melakukan dosa kadang menangis, kadang insaf, kadang menyesali. Malah habis menggawe dosa bakesah. Akunya kalau mana mata. Kenapa ya awalnya nih kali mata? Aku malam tadi datang di pembatuan dia kah? Bakesah. Bah kawal dikesahkan karena dunilah berkesah lawan aku siap mengongkosi dia kah. Nah ujar Imam Ghazali dosa kecil dikesahkan jadi ganda jasidin jadi besar jauh nang menyesali jauh nang hendak bertaubat itu sifat kita lawamah dan ammarah. Lalu menghilangkan lawamah ammarah itu ingatakan janji-janji Tuhan. Balasan Tuhan, janji Tuhan pasti, janji Nabi pasti. Tapi lamun janji pajak palsu. Nah, ya lah. Dan sembahyang ini dikuya Allah Subhanahu wa taala tuqimus shalah. Sembahyang itu sempurnakan. Ulama menghitung tentang perintah sembahyang ini ada 20 kali Tuhan mengatakan aqimus shalah tuqimus shalah. Sempurnakanlah itu sembahyang. Kadang-kadang bacaannya salah. Salah baca, salah makna. Salah makna, salah kena maksudnya. Sampai kita membaca maulid salah baca. Sekali membaca walau kita paksa. Salah baca, salah makna. Nah jadi bacaannya harus betul. Apa gerakan sembahyang sesuai lawan petunjuk yang disampaikan oleh Rasulullah. Kayak apa supaya sembahyang kita baik, ibadah kita supaya sempurna, harus lewat ilmu. Harus lewat bimbingan ulama. Tanpa bimbingan ulama, tanpa ilmu, kada bisa sempurna. Mudah-mudahan kita akan diuka majelis. Yakinakan majelis itu majelis Rasulullah, majelis ilmu, majelis wali-walinya Allah. Ulun yakin majelis ilmu itu ada datu kalampayan, ada datu kasful, ada abah bermusuh kumpul. Orang silin itu berpindah aja. Di mana ada kakasihnya silin ada silinnya kah? Harus kita berbaik sangka. Dengan berbaik sangka kita akan dapat barokahnya ya kah? Selama akal kita sehat, sekalipun kita super sibuk, tetap kada boleh kada sembahyang. Tetap sembahyang. Kayak apapun kajian makrifat kita, tinggi musyahadahnya, kajian makrifat nur Nabi tinggi, tetap wajib sembahyang.
Orang wah ini mbah kajian mak akibat nang tinggi-tinggi kada sembahyang lagi. Aku aja cukup aja asal ingat ya. Nah ini luput. Maka wah ini kajian-kajian nang mak akibat meninggalkan syariat bina sakti. Tahan timpas, tahan tumbak, tahan tembak, tapi di lapak ini nggak ada tahan juga. Lalu kita ini tak pengaruh ya kah? Bakar rahmat jasidin. Itu lain karamat tu dilanjut tu Tuhan. Itu bukan wali, itu wali syaitan. Kada sesuai lawan syariat. Napa aja nang pina ganjil-ganjil tapi meninggalkan syariat itu bukan wali Allah, tetapi wali syaitan. Nah, jadi Allah Ta'ala menjalankan Nabi, menaikkan Nabi ini sebuah kemuliaan Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang penting sembahyang itu kita perbaiki. Setiap ibadah tentu ada di dalamnya syariat. Di dalam ibadah itu ada namanya dakyokot. Di dalam ibadah itu ada hakikat. Apabila ibadah kita itu mengandung yang 3 macam, disebut namanya ibadahnya ma'rifat. Mudah-mudahan kita sambil memperbaiki ibadah. Ibadah dengan baik akan menghasilkan faidah. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dalam Al-Qur'an, innal insana khuliqa halu'a. Idza massahu syarru jazua wa idza massahul khairu manu'a illal musallin alladzina hum bi salatihim daimun. Wahai semua hamba, perhatikanlah, sesungguhnya manusia telah diciptakan Allah kebiasaannya keluh kesah. Apabila manusia itu menimpa sesuatu nang kada disenanginya, berjualan kada bayu sedih, hendak kawin gagal, abahnya mau, mamanya mau, kakak-kakaknya kada mau, indah bahai Tuhan aja ya kah. Nah, padahal abah Tuhan atasnya aja, bawahnya mengayuk. Nah, gelisah kita ya kah. Itu sifat manusia. Tapi apabila dikasih Allah Ta'ala nikmat, dikasih Allah rezeki yang banyak, inya engken, inya apik. Ini sifat manusia. Lamun gasan inya wani habis. Tapi lamun gasan agama, bersedekah, saling minta angsul. Tapi lamun gasan inya waninya habis-habisan. Tapi lamun gasan umat, gasan hamba, apik. Nah ini sifat manusia, sayang. Kenapa jadi sayang lawan harta, lawan sebagainya? Inya anggap harta ini ampun aku ya kan. Ini hasil aku berusaha. Lalu tampil simbol sayang. Padahal duit dan sebagainya ini adalah bagian Tuhan, adalah pian keluar daripada rahimah pian itu membawa duit. Ada tak? Pian berjelanjang, gual-gual ulun gin berjelanjang juga. Baju datang berdudi, duit datang berdudi. Apabila berdudi itu namanya fadlullah, anugerah Tuhan. Ada jadi kampung ko baik kalau dari pada rahimamanya bajalbab sekalinya cawatnya tergantung. Itu hanya kisah aja itu. Lang nyatanya ada tak? Nah ya kah. Nah jadi kita itu janganlah apik, semuanya adalah ampun Tuhan. Kita hanya menikmati, kada boleh kita merasa memiliki. Apabila kita anggap ini adalah titipan, ini adalah bagian Tuhan, lalu hilang kan apa-apa. Tapi lamun rasa ampun kita, yang nang mandam, yang nang pusang, muha kayak musang, tidak bisa.
akibat menganggap ampun inya. Illal musallin di Tuhan, kecuali orang yang betul ibadah salatnya kada bisa sedih, selalu senang. Mudah kita kawalah di sini senang, di sana senang, di mana-mana senang. Siapa nang kawa senang selalu al musallin, orang nang sempurna sembahyangnya, orang nang betul ibadatnya, yang mana mereka itu solatnya berkekalan. Lalu sembahyang itu bacaannya macam-macam. Ada takbiratul ihram, ada doa iftitah, ada Fatihah, ada surah, ada rukuk i'tidal. Itu diumpamakan ulama, bacaan sembahyang itu bagaikan adalah jamuan Tuhan. Mestinya kita tulah membaca takbiratul ihram nyamannya. Baca iftitah nyaman lagi. Kayak kita diundang kawal babangintenan. Kawal ini nang babangintenan ini sugih. Biasanya makanannya macam-macam, rasmanan. Ada makanannya 10 macam, 10 macamnya di kautnya. Atau tunggal pudingan makan kena ambil pulang sampai ke 10-nya. Nang tukang jaga celeng-celeng. Manusiakah nih kambing kah? Ya, nah. Kalau bisa amal ibadah itu lezat. Amal ibadah itu adalah manis. Kenapa sembahyang itu beda-beda bacaannya? Allah tahu manusia ini bosan, pendulakan. Lalu dialih-alih Tuhan supaya kita jangan bosan. Allah dengan kasih sayangnya menjadikan makanan gasan kita. Ada intalu, ada ayam, ada daging, ada iwak. Jadi kita rasain macam-macam. Bayangkan ya kan Tuhan maulah makanan hanya intalu ya. Seminggu makan intalu sangawang. Nah, ini kada paham. Seorang kita tak hidung. Nani kemurahan Allah, kebaikan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita mau ni abah gurung kumpul. Semangat kita di mana-mana mengadakan haul abah gurung kumpul. Alhamdulillah. Lebih-lebih lagi penting kita semangat mengikuti akhlak sidin. Ulun perhatikan sidin tu kada bisa sedih. Lihat dia gambar sidin tu kada bisa marah. Nah ya kah? Senyum ya, malah kita melihat gambar silin itu hilang sedih. Di zaman Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sahabat bertanya, Nabi bakisah wali. Oh ada wali lah ya sahabat, adanya Nabi wali. Apa tanda wali? Supaya ulun ini jangan salah. Oh jangan Nabi tanda wali idza ru'u dzikirallah. Apabila kita lihat sidin, maulah kita nyaman beribadat. Termasuk urang sekumpul, ulun hati kada nyaman ka sekumpul, alhamdulillah hilang sedih. Menjanaki sidin, alhamdulillah hati kita himung. Jelas beliau ini min auliyaillah. Nasihat sidin menyentuh di hati kita. Sampai-sampai sin beloco-loco itu ada hikmahnya. Kadang sin bakesa ini mengandung hikmah. Gesidin wahang pun ja'a lima nan. Ini huruf tapi mengandung makna, mengandung rahasia. Seberapa kita beradab lawan sidin, seberapa kita yakin lawan sidin, kita akan dapat barokahnya. Mudahan kita pada ini malam betul cinta lawan sidin, kita akan dapat barokah. Apa barokah itu? Bertambah yakin, bertambah cinta, bertambah ibadah, termasuk bertambah duit. Mudahnya bertambah bini, sangit bini kena. Ayalah. Nah, wali itu apabila dilihat maulah kita ingat lawan Tuhan. Memandang sidin maulah kita terbuka untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan sidin itu kada mau meminta. Sidin ketujuh membagi. Ulun bisa belang kawada sidin ya kah bapadah hendak bahaul datu kasful. Ya sidin alhamdulillah aku maaf kada kawa datang ada kesibukan tapi ya sidin aku mau umpat akan. Baik di sidin. Lamun kita ada bahaul ba asik ya aku kena maangkut nasi banyak-banyak. Nah, lamun sidin kada mau umpat akan. Membagi ya kah sebagai tanda cinta lawan kekasih Allah. Berapa sih membagi 5 juta? Duitnya duit 50 langgam bang sohor ton itu nah. Duitnya baceklek. Baca kisah lah. Apabila duit itu baceklek, tuyul kalau kamu ambil. Nah ini hebatnya sidin kadang mau meminta malah mengikuti akhlaknya Nabi, mengikuti akhlaknya Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ingin bertambah duit nang ada dibagi-bagi. Ampik ma fil jaib ya'ti kama fil ghaib. Itu di kitab Sulul Topik ada. Kalau kita ingin bertambah duit nang ada dibagi-bagi. Membaginya ikhlas. Kada mau untingnya ada juga bagi-bagi ini karena tanggal anu cucuknya aku. Nah, aduh ada untingan. Nah, apa nang ada dibagi Allah kena mendatangkan nang lawan Tuhan. Nah ini sidin ada bisa meminta berobat jabayang sidin. Kamu kita lah bisa jadi ulama. Hendak menukang kopi menjadi nang bakas mengaji bejul kopi supaya jangan banyak ya kah supaya gratis lah sing kada mau sidin mengikuti ulama-ulama bahagia kah. Kalau di kitab Ihya uja Imam Ghazali ikam jangan berbangga aku jam mazhab Syafi'i hanya hukum sidin jadi pakai akhlak sidin kada. Lah jadi lamun kita cinta lawan ulama hukumnya dipakai akhlak sidin kita ikuti. Bagaimana akhlaknya Imam Syafi'i? Nah sidin berjalan bertunggangan memakai tongkat. Lah nyata tongkat ini kalapasan. Lalu murid sidin mengambilkan. Njulok lo sidin, nani upahannya sidin. Dibangsin duit. Maka sidin membagi kada berhitungan. Kamu kita bapaknya mbaknya mengaji lawas aku bungul ben aku mbaknya iya kan. Ada mau tetap sidin membagi ya kah. Tentu sidin ada usaha ya kah. Datu kalambayan sugih ba usaha sidin. Bakobon bahuma datu kasful bakobon badagang. Kurang sukumpul ba usaha juga. Sabab mengikut Nabi Muhammad dalam usia 12 tahun Nabi badagang. Kada mau sidin meminta. Dan uja abah gurang sukumpul biasakan kita tuh melihati kekurangan kita. Biasakanlah kita tuh melihati kelebihan orang lain. Nah kita tuh kumpul lawan lang Tuhan yakin akan lang Tuhan ini hebat. Sidin taduhulu sembahyang, taduhulu ke majelis, taduhulu mencintai Nabi, mencintai wali. Aku anum tadudi. Nah jadi kita sayangin lang Tuhan ini. Jangan lang Tuhan ini diajak sampai menangis sidin. Nah jangan. Hak mati. Pandang kehebatan sidin. Sidin tadahulu beriman, tadahulu beribadat. Aku anum tadudi. Dan nang Tuha terdapat lawan nang anum bahja nang Tuha hebat nang anum. Di mana hebatnya nang anum ni kada banyak dosa. Aku ni Tuha banyak dosa. Tuha kaladi, Tuha menjadi-jadi.
Untung kadang nang tuha-tuha kaladi tuha-tuha lanji. Nah, jadi saling hormat menghormati. Karena tiap makhluk yang diciptakan Allah ada maziyah, ada kelebihan. Apalagi nang manusia ini ada punya syahadat, ada punya keyakinan. Nah, Yesidin ingat akan kelebihannya. Pandang kelebihannya, pandanglah keaiban kita. Naning halih ngawin ini ya kah? Kebiasaan kita berkumpul nang kayak ini, pinanya nang wali ya aku ya. Nah, pinanya ya kah? Di majelis ini nang banyak ibadah aku. Karena majelis merasa banyak ibadah, baiknya dahi bakunat. Nang lain kan ada bakunat, bagian nang lain kan ada tentuju bakunat ini tanda banyak sujud bisa dilakukan lawang aja ya kah? Nah, jadi kita jangan maicihin itu, jangan. Icihilah kelebihan orang lain. Kelebihan itu adalah datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punya kisah abah guru sekumpul tu bila hendak ke majelis silin berdoa. Napa doa silin, ya Allah berkat nang datang di majelis ini orang mana-mana, ya Allah ampuni dosa Allah. Sasang tinggi pangkatnya, sasang melihat dengan keaibannya. Lamun kita melin jamaah banyak, bisa wali aja aku. Bisa kutub, sangat kutub-kutuban. Lalu orang wali mengambil berkah orang lain. Kamu kita kada mau, aku jangan membagi berkah. Jika kada aku datang, kada kayak ini banyak nggak? Nah itu lain. Itu orang bumiyah. Orang baik itu selalu duduk di dalam ubudiyah. Kata Imam Ibnu Athaillah, tahaqqaq bi awsabika yumiddaqallah bi awsabihi. Hai semua hamba, engkau duduklah merasa hamba, Allah kena akan melimpahkan berbagai macam anugerahnya lawan engkau. Di antara pesan abah guru sekumpul, jangan sampai kita tuh wani menggawi sesuatu dalam keadaan jahil. Harus ilmunya ada. Napakah jangan wani menggawi lamun ilmunya kadada. Lamun dipaksa kadada ilmunya, hasilnya kada baik. Nah sama bebinian bisa balakinya, lalu laki minta ulangkan banyu kupi, dipaksa laki, padahal kada bisa mulah banyu kupi, mulahkan kupi, sekalinya kupinya 5 sendok, gulanya 1 sendok, ditambah banyunya banyu dingin. Nah hanya laki kupinya lah, merasa ya laki. Apa aja laki ini padakan kupi kada terasa kupi, dipadakan kada kupi ada nyaman. Kenapa kupinya kada nyaman? Nang mulah bungul, kada ada ilmu. Onya laki nyaman kupi nang ditapi ikam. Ya. Lani bahaya bungul itu onya Habib Abdullah ada penyakit. Jangan dilihat akan buangi. Dengan apa? Dengan majelis ilmu. Di antara doa yang diamalkan abah guru sekumpul, sidin membimbing lawan kita habis sembahyang setelah membaca zikir apa dibaca, Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Ya Allah berkahilah ulun dalam menghadapi kematian. Artinya matinya berberkah. Kayak apa tanda matinya berberkah? Inya cangkal mana beribadat. Tanda matinya berberkah, inya ingat dengan rahmat Tuhan, ingat dengan kebaikan Tuhan. Jadi ya kau kita nang Tuhan ini menghitung nikmat Tuhan, menghitung rahmat Tuhan. Banyak sekali nang Tuhan itu mengingatkan kisah dahulu sugih. Wah ini susah, berunum. Nah jangan. Jadi lihat rahmat Tuhan, hitung nikmat Tuhan. Cangkali kita menggawi amalan lang supaya matinya husnul
khatimah. Kita biasakan kalimat-kalimat yang baik. Jadatu kasful lamun hendak mati beriman latih ucapan-ucapan yang baik. Kijanilah kebiasaan takajud, takijat baca la ilaha illallah. Takajud baca salawat. Jangan lagi nang kisah dahulu bila takajud aigit mamanya ganal harus lagi. Ganti pulang. Memuji Tuhan Allah Ta'ala yang sempurna, memuji Nabi Muhammad hamba nang disempurnakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bima ba'dal maut, ya Allah pian bangkahilah ulun setelah mati. Masuk ke alam kubur, Rasulullah nang menunggu. Ya kah? Masuk ke alam kubur ya kah? Ilmu amal kita nang mengawani. Ujar Imam Ghazali, jangan sampai hati kita tuh senang kalau duitnya bertambah, kalau pangkatnya bertambah. Pangkat dan duit kada terbawa aja sidin. Usahakan senangnya hati bertambah ilmu yang manfaat, hati senang dengan bertambah amal ibadat. Termasuk kita akan melewati Shiratal Mustaqim, mudahan berkah. Nah, kada tatahan cepat dalam kitab Tanwirul Qulub. Kalau kita ingin melewati jambatan Shiratal Mustaqim ini cepat, di dunia kita secepatnya melakukan amal kebaikan. Apabila lambat amal kebaikan, nah lambat juga kita lalu. Hati ini hendak bersedekah, akunya bila payuh berjual tanah, aku hendak bersedekah. Apa sedekahnya? Hendak menyumbali sapi, dagingnya kena dibagi-bagi sakampungan. Pas payu sekalinya terpikirnya berapa aja sapi wahai